Оьрсийчоьно аннекси йинчу ГӀирмехь бехк-зуламан гӀуллакх а дина, Ялтера вахархо ахча даккхархьама лачкъорна а, ницкъ барна а. Оцу гӀуллакхан шеконашка эцна ву Нохчийчуьра кхо вахархо. Талламчийн версица, шайца цхьаьна гӀишло шарехь белхаш бина Ялтера вахархо лачкъо барт хилла оцу кхааннан бинчу балхах цо шорта ахча эцнийла шайна хиъча. Алупкерчу цуьнан цӀенна герга а баьхкина, бертаза иза машен чу а тоьхна, хьуьнах вигина хилла цара. Маьрша воккхург 1 миллион сом ахча ло бохуш, йиттина цара шайн каравеанчунна. Цаьргара телефон, паспорт шен схьаэцархьама, шегара доьхучу ахчан цхьа дакъа дӀалучу заманчохь лаьцна полицино Нохчийчуьра кхо вахархо. Оцу юкъанна криминал гонашкахь Ахмед Шалинский аьлла вевза Нохчийчуьра схьаваьлла 38 шо долу Дамбаев Ахьмад Москва дехьаваьлла. Шахьаре кхаьчна цуьнца цхьаьна Шалинскийн го а, цуьнан хадархой а. Дамбаев дуьххьара лецира 2009-чу шарахь Москвахь. 2011-чу шарахь набахтехь шогачу хьелашкахь даккха 9 шо хан кхайкхийра цунна. 2019-чу шарахь гӀадужу-беттан 9-чохь маьрша ваьккхира иза. Prime Crime агенталлан редакторо Гефтер Викториян информацица, нохчийн къуйнан лидер ван гӀерта Шалинский Ахьмадах. Украинан бӀаьхочун лоьран Акуева Аминин цӀарах урам схьабоьллур бу Днепр-гӀалахь. Кхаарин дийнахь цунах лаьцна хаам бина гӀалин администрацино. И сацам бан Ӏалашо хилира Донбассехь хиллачу тӀеман ветеранийн масех юкъараллхойн организацино, волонтерша дехар динчул тӀаьхьа. Евромайданан декъашхо яра Акуева Амина. Дебальцево маьрша йоккхуш дакъа лаьцна а ю иза. Иштта Луганскан кӀоштахь тӀеман декхарш кхочушдина. 2014-чу шеран гӀадужу-баттахь Киевна гергарчу Гливахехь ца бевзачу наха герзаш диттира шен цӀийндеца Осмаев Адамца цхьаьна иза чохь йолчу машенна. Коьртах кхеттачу герзо йийра Акуева. Иза ерна бехке ву аьлла шеконашца лаьцна хьалха дуьйна Украинан вахархо волу Дагестанера схьаваьлла жима стаг. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.